Kümtsü lau ina khelo kivi pe thapesü tsüluani. Ningu aküpühü thunke ina Alhou tsa phisüna. Eno tithikhau no akeni shikeu shini. Ta kusho shinenke ikemu Alhou tsa hipau medede chighi amlo lakhi ghi eno amlo lono ini ghi tipau chulukeu lo kümakeu shilupeni. Achinekilo unikeu lo kutokupui shilo. Tipau lo shikaluni ukeu no aghashipesü mlakeu no akiviu ke. Kughengu anikhami khunono kivi küsa mtha keno, tipaqo no ti shicheni ke. Nono pimphi lono kümsüju paghilo, eno kümsülu khavi Alhou vilo pikhi kevilo. Pa ye kungugha lo ani, eno no ye ayeghi lo ani. Ikehu pikepu shi akeu likhi pinithono, tingu no alau ye pikevilo. Nono kheje omlo kutaki ani keno, tijehi no ye asamo küsa pumo nani ke. Eno kheje pi ani keno, tijehi anikha tsa piau vinini ke. Ike nono Alhou lo tsünikeu shi pikhikeu lo tipau peluni ke papa shi tsülo. Pa ye anikhami shou amlo kikhi kahai. Nono keu tsünipi pikhive keno tipau shilo. Pikhive no tipau shi movenikeu ye khilamu pikhi movekeu mu akiviu ke. Olkhi otsa no opelo akhine lo sailo vepekeu shikevilo. Eno hithiu no Alhou chinemi vilo, nono pimvekeu pikepu shikevilo. Kushi Alhou pelo osho axuide apeni kea? Kushi nono mlapa keu lo Alhou pelo kütsapinive apeni kea? Nono kheje asamo pumo aghina, kheje adou kümla nono shiaghi pina, momu kheje atsa zale aghinamu, no ye Alhou sümsama ye sake. Ani ighiva, eno Alhou tsa chulu, eno shikaluni ighiva keno Ampeu Alhou pelo nongu kümatsü peni. Ningu Alhou chinekilo Alhou sümsa ghi, eno akhokigheu shi Alhou mlani. Khaghi ye Israelmi ye, Mosa no chikhila ye, achineki akimthe chinekilo ilunikeu ye. Achine tolkhi no ilolu cheke, ike tighi, ampela ghotla khilki ilolu cheke, kemu ishi Jisü no cross lono paji peleve püzü, ni khine ghono thivekeu vecheo no, ningu ye achinekilo khumsa ichi mopüzü, aküzüpu kumomu, aküzüpu shighi ilolu akeu, Alhou sümsa ghi, akhokigheu sheno Alhou mlani. Ningu akighini kimiji küthü pesü nikuni, shikimthi keu pesü Ampeu Alhou tsüni, pano ningu lau, akichikhipu akümzapu kümla ningu lau shitsükeu ghono Alhou shikimthi keu tsüni. Aki ningu no, ningu no küsükini shivekelo, ningu no avesevekelo, ningu no Alhou lau tushikhipa keu, eno Alhou kümla shinikepi tushikhipa keu tipau hu, kümsüna vekeu, tipau chime vekeu, maye tipau shikupu mlana aghina sake tighono, ni khine niu tomo chimokeu tipau pikhe püzü Alhou kipni khetsülo pi inikuni püzü akithu no. Isüna küpüghü ningu no ithake toi WSBK akuku khukju igha keu lo, news serve kiho vecheo no Alhou shipe shini shiani, aküka kümto angagha lono Alhou shipe shilu penikeu no inikuni, aghungu kimthe no ningu kümtsü shepchi tsü püzü, Alhou pulo lono, abothu lono, ashegokto lo, populo no, kuho lono kümakeu shilu peni, aküpüghü lo akemi kümtsü angagha lono pethalu penikeu ningu akhoshi shinikhono ighola kishekhani. Alhou she, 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 Isüna ado kivi kümatsü püzü ningu pulani ghi ochine kile ghilkipu do kepesü kümatsü ke oshikimthi ani. Ningu pulani ghi msaichi ghi akho kigho shi ghi ochine kile iloghilkiu shulupeni ke olala jani. Ampeu Alhou ashila ye ningu ye alo kütsü pe ani kemu Ampeu. Aghungu küxü la, küpülü küxü la, ani khami lakhi shiaghini sake Ampeu. Ni khine niu tomo chimo keu tipau kümtsü qhevetsü pe ani ke ola la ju ani. Nono kümatsü keu tipau ye nino kümsüna ve ani kesha. Nino pikhe pa keu tipau lele shi pive no Ampeu. Ningu ye ogiz la khine shipaghini kesha tishagha pa ye Ampeu. Ni khine niu tomo chimo keu tipau kümtsü qhevetsü pe ani ke ola la ju ani. Isina ado kivi pesü kümatsü püzü ningu pulana ghi, o chini kila kuhorlu pe ke o shikimthe na. Ampeu ningu no ojo lono huthu ani ke, ni kicheni mli, ni kükümsü kümtsü shikimthe vetsü püzü. Ningu no ojo lono huthu ani ke, aküka kumta nga pesü ningu kümtsü kümatsü pe ani ke pi, ni Ampeu Jisü ja lono inkhulu ve ani. Amen. Ningu, hukuthu le ale akikhi chighi lapheni, hukuthu le ale akikhi chighi laphelu vaghi pa ye ningu kümtsü puthugho no Ampeu Alhou sheni. Kümtsü no Jisü jeshelo, kungumi ghi süno, kungumi ghi süno, kütsü kukho papi pelo, Loithe pikhebüzü iqawe kemi itaghi aküpü la ketoi akimchi le phelpenke church choir qo ado pesüveni. khaluni kya, aküzüpu kumomu okikimiye itsü kungumi asaleno oje shekheyani oimpeu inokeu shiluani kenohi. Kümtsü oghenguno. Akighi lono Sir Hito eno choir member qo shikimthi ani. Alokuthu lono Alhou tsa aleve chono ningu shikumto tsa chekeu toi. Isinaghi Alhou tsa aleve chono ningu shikumto vetsükeu lo Ampeu Alhou pelo kümatsü peni. Bzü ishili solo phevekeu ye ino kivi ke eno bzü choir team qo kükha bzü hitoi ali alokuthu adau jupeve bzü phechekeu tipau lo no küxü laghi, ashi küxü laghi, aghungu küxü laghi itaghi alau shi kümakeu shilal peni. Itheye akümla gho pektsülveni ke deacon ushers qo shikimthi akeu zoi ghena pektsülveni ke qhinijuani. Tithikhau, akigheni akümla kigheni Pastor Nivukhu ino Nivukhu V Jimo akheu. Pethalveni ke qhinijuani. Ale akikihi, 245. 245. Ino akümza pughili chilu, uju kübülo anu ghili, khidelo kelo panoli puighi itoi khine mighi kimye. Itoi keu khine mighi kimye. Akümza puki kimiye. Ikhulumi ke paji pele. Itoi keu khine mighi kimye. Cross lo papi shi khope akeu. Aishu pe payeda akeu. Paji kole akeu ino ithulu itoi khine mighi kimye. Itoi keu khine mighi kimye. Akümza puki kimiye. Ikhulumi ke paji pele. Itoi keu khine mighi kimye. Pano khine mi muloghi memi. Pau chopu osinelu veke. Mi puto süve mo khakulu launo itoi khine mighi kimye. Itoi keu khine mighi kimye. Akümza puki kimiye. Ikhulumi ke paji pele. Itoi keu khine mighi kimye. Pauno ikapesü ngoluva. Paki kimye no isüneluva. Ipelo panethe longo apelishi. Itoi khine mighi kimye. Itoi keu khine mighi kimye. Akümza puki kimiye. Ikhulumi ke paji pele. Itoi keu khine mighi kimye. Masa keu lakhi kini küphaghi pithivetsüni shiani. Aghini limiqo ex deaconess qo aho thiu kitila ngo aghi tsüpenke new women pastor vecho küsani. Ighinkeu tughakhani ningu ti asala lo kuhonani ishikeu asala akümla ghokeu pektsülukeno tipau ye asala assistant cashiers pütü asala deacon miqo aghini miqo shikimthi hektsü pesü ighena tihi church office lana aho thiu no TikTok gho pekthil vesipenge thighi shikimthive ani. Shukiphe kümlagho phisivesini Mount View Colony Fellowship offering from Dimapur Mongsin Yenti Fellowship area Purana Bazar. Akümlagho hila ni kukuholo tsüpu ange tihipu ghenguno akighini shisini. Yeghi kulu akithe khulukeu ghenguno shikimthiu kümlagho eno sükusho lakuju shighi akümlagho Alhou tsüani. Ampe 25 tolukeu lo shikimthi kümlagho Alhou mlani, Kavi K Aomi New Colony. Shikimthi kümlagho promotion shilukeu lo, Ampeu Alhou no sünhep kutsükeu lo akümlagho pesü Alhou mlani. Eno akighini shiveni. Akimthe, anguagha jekipi, akikihupu, thokha kümtsü, oulo akiu Lhou. Itehighi aghungu shibzü, nigholo akiu Lhou. Aküxü tuthu anguagha, ayeghi polo pulosi pepa akiu eno timi no pepime akiu ka kini thume kümtsü ouke, eno ojuküvüpu ghenguno nono pulosi ke, Ampeu Jisü. Nono athokha maha ke ghenguno, omlale pi pikeu kumoe. Ikemu, ayeghi polo niu keu mkahai, ni küxüghi niu kumoe kemu nono nipelo. Küxümshilpe, kupukuno shi nono kümgha tsükeu thime tipaqo peithalupe keu lo. Hi Ampeu no ikümgha tsüke keu kümsü chilelu ghi. Ampeu kuchou, Alhou kuchou tipau lau, shikimthi keu kümlagho pesü otsüpenke nono aza tsüke. Ampeu Jisü. Ningu kutomo nono, kupukuno shi ni kümgha tsü kemu tipau lo, tipau khem lono shikimthi keu kümlagho eno kupukuno shi pesü otsülumo ve acheni kemu. Wo Ampeu nono, omlani keu ghi, omlathini keu ghi, akiviu pesü otsüni keu ghi, nono ni shikatsü lo. Eno ni lolo, thonhei no ithimo kelaye. Ni lolo thonhei osasü kütsü kime no ukükümgha tipaqo ithimo kelaye. Pesü otsüni keu eno omlani keu ghi shonu shiveneni keu. Ningu ye timi lolo no tipaqo aghi kha chekeu timiqo keu. Ampeu nino omla mtha keu aghi aye, nono ni kipimi khine atüghü shi pevetsü lo. Eno, nipelo kuchou lono omlathi penikeu ni shikatsü penike olau lakuju shi inikhuani. Wo Ampeu Jisü, timi khiu no omlani keno, noye aghungu eno noye kuchou keu, aghungu lono eno kuchou no omlale pike, Ampeu Jisü. Ni kümla, nino ithukulu pesü omla keu tipau pesü ovlo inikhumphi no, ni phimpi pau no aküzü pishi, eno opulou lono kuchou eno aghungu lono omlalu penike, Ampeu nono ningu kuphu tsüpene olau lakuju shiani. Tipau gholo Ampeu Jisü no nino oshikimthi akeu ye. Ni küxü nono kümgha tsükeu gholo no itaghi ayeghi polo ka kini thime jeli kutomo. Tiye nono tipau gholo auno timi kümgha tsü anike, khami no crore kümgha tsü ani, khami no lakh kümgha tsü ani, khami no khetonhe kümgha tsü ani, eno khami no akhe kümgha tsü ani, Ampeu Jisü. Pütüta no kiu ithulu eno nono kümgha tsü anike no tipau khem lono akümlagho pesü omlave kemi kümtsü kümlagho nono ikhilutsü lo. Ningu no tishi mlave aghaye, akiniu aküthü lo, nono kiu khem ni kümgha tsü pepa anike no tishi ningu pulo, pesü omlathilu kepu nono ningu lau kümgha tsü peniu. Ampeu Jisü, Jisü no ighono akimchi eno shukiphe shighi nino shikimthi akeu no. O Ampeu Jisü, kha kela, ajuaja akikihupu nono kümgha tsü chenike. Ni kukuhomi khiu nono, sünhe khetsü keno. Pa kümla lo, pa pilo no tukikhe ithulu pe keno. Ampeu, sünhe kupku tipau ye nino kuchou ye süle ithulu keu ye. Ahu nomu, Ampeu nomu, maye timi lau nomu ighi chemo ikemu tiye, Ampeu lau no. Timi lakhi sünhepku eno sünhepqhive chenike pike. Khami ye qhive ani, ikemu papilo no kulupe ke hiye keu toi kükümgha kelae. Alhou lau no ighi ke, shikimthi keu kümla gho pesu tsükeu nono ikhilu tsüpeni ke nino o shikimthi ani. Ampeu ayeghi hipau lo timi kutomo ighena, o qheti Alhou ikhove no uvekemi ghi kutomo acheni na ikemu, nono khiu pelo no Ampeu mkupungu tolu pekena, Ampeu o shikimthi khi keu kümla gho kavi ke awomi. Akümla gho kutomo pesu shikimthi keu lo Ampeu itaghi. Nono Ampeu kutomo pa khüla sükpha tsüpeni, kuchou aki khi, eno ami kuchou küxü tsüqhü pesü khulu kepu küxü nono tishi pa shika tsüpeni ke o shikimthi ani. Ayeghi hipau lo kha kela timi veu pa asale ke kemu, akimchi shi amheghi kivi, iyeghi kulu, nono khuno khüla kümgha tsükena, o Ampeu aki kheu lono shikimthi na, nono kümgha tsüpüzü pano iyeghi kulu hipau pesü khoche khiche kela, kütsü keu küpüna keu vekha kugha shimo püzü, aküxü lo amheghi kivi shi peitha pivi lughi, pepme peitha lo apeni keu shikimthi ani. Hipaqo ni veu pu kutomo shilu ani kemu, kütsa kungu no hipaqo vecheo no amhe kiqe no aküxü kuto loghi kütsa kungu vekeu süghi cheni keu kilemo, tipaqo pano shipe kevi kemu, o kikimiye küpükini pesü iyeghi kulu hipau ju kimchi tsüna, Ampeu süksho atsüpeni ke nino o shikimthi ani. Mount View lo amqo khiu nono, ihi, ni kukuhou lo akümla gho tsüpu ani keno ighono aki kheu lono shikimthi. Pano kimiji, pano küpüghü kiu aghi, akümla gho hipaqo pesü, omla ani keno nono ikhilu tsüpüzü kümgha tsüpeniu. Tinguna lau no hili hi, kihi kha kümla küpülümi no nono kümgha tsükeu, chighi saje, tsütsü tsawo, maye, tükha tini, aki alulo, kükümgha jeli kutomo pesü omla va ke, Ampeu nono ikhilu tsüpüzü kümgha tsüpeni ke, shikimthi keu pesü o tsüghi, Jisü ni khakulu jelo no khunjueni khuani. Amen. Angu ghalana akighini bevetsükeu lo ni pastor shikimthi ani. Ithe Bible kiphi kuchou ye süphil peni ke Ili Makali H Aomi ado pesü ani. Ado kivi iu shilupeke alo shikimthi ani. Ithei no John phisini shiakeu ye, Mathi no yekeu atsa kiviu 5 küthü lono 10. Mathi no yekeu atsa kiviu 5 küthü lono 10 lo ishi ithulu ani. Kuchou lo kivipu, kuchou lo kivipu küthü. Amlo lo khumlumshi ani pi ithikemi kümghai. Kughengu kungu gha yekipe ye panoqo uke. Bidi, mlo qachekemi kümghai, kughengu Alhou no panoqo lo kono tsünani. Pungu, akümsa akughuvumi kümghai, kughengu Alhou no tsüni pi pa keu mighi panoqo no ithulu nani. Tsügho, achipimi kuchou shini shikeu no apulou akiqheu shichekemi kümghai, kughengu Alhou no panoqo lo piqe tsünani. Tsüni. Kütami gholo amlo sakhi keu küxü kemi kümghai, kughengu Alhou no panongu sho amlo sakhi tsünani. Tache. Akükümsü mthe mthe kemi kümghai, kughengu panongu ye Alhou ithulu nani. Toku. Timi dolo alashi tsükemi kümghai, kughengu panongu ye Alhou nuliqo ipi kunani. Chighi. Achipimi kuchou shikeu ghenguno kütami no ghimekhi kemi kümghai, kughengu kungu gha yekipe ye panoqo uke, Alhou tsa chilukeu lo kümgha keu shilupeniu Alhou she. Alhou tsa, sümshe shi phisüve tsükeu lo shikimthi ani, Ampeu Alhou pelo küxü laghi lo kümgha keu shilupeni, ithe akimchi le, ashe le phelupeni ke, Ili Vilika K Jimo, Music Office Assistant, ado pesü ani. Kümtsülo Alhou she. Impiu kikimiye ipikeu le pheni shiani, kümtsü pelo naghi akighini lono Alhou hipau chulus peni shiani. Iküxü küpüju lono, ishi kutolo ohutuni. Impiu kikimiye no ikeu toi lovikea. Impiu no ye ipesü keu shinikea. Iküxü kümtsü pesü no shexelu peke. Iküxü kümtsü pesü no shexelu peke. Impiu kikimiye, impiu kikimiye lono. Ovikeu tsala mpeqo hu, no paküta keu lono wixuju. Tihu toi ighini keu tsala, ila kuju kije pesü ani. Iküxü pesü Jisü lo, khivetsü keu doye ishike. Impiu kikimiye no ikeu toi kije kea. Impiu no ye ipesü keu shinikea. Iküxü kümtsü pesü no shexelu peke. Iküxü kümtsü pesü no shexelu peke. Impiu kikimiye, impiu kikimiye lono. Alhou she. Alo vechono niküpülü shikumto vetsükeu lo Ampeu Alhou pelo kümasüpeni, shili pastor hukato no piakete, aphimpi ngo ako kiye, ghono pakta keu shangene, ghono zagha shikipu kumo kena vengive, ghono aghile kipu shi ali phevetsükeu lo Ampeu Alhou pelo kümasüpeni, itheye alo shepe shilu penke, Ino Vikiho Sumi, Music Promoter, WSBK, Department of Church Music Ministry. Ishili Pastor Kato no kilikithiva tsakemu ina lakhi kini ishi Sir Vikiho observe shikeu ye, paghe mucholo thesha pike kemu music la ye WSBK la ye paghe asachumi lakhi shibüzü, ighono creative, innovative Sir Hojivi küma ye büzü, bamboo lana music ipeghive ju, azü lana music ipeghive, ighono innovative ke büzü WSBK la panongu ghi, ighono akhotomi asachumi shibüzü isüna ningu lo kuigha keu lo niko ye mgha lanke pi akübülü shiani itheye ado pesü new Sir tsüveni. Alhou she. Ampeu shiluvekemi kümtsü Alhou no kümgha tsüpeni. Atsala kümtsü Alhou no nighengu no mla tsükeu tsala, ikemu akütsüni tsala hipau ye, Ampeu no akimthe shipe kheno, akütau no atsala hipau puo keu no akiviu ye, Ampeu chinekilo no puo keu pavike, ningu akiviu kisheluva ke Alhou no ningu kümtsü kümgha tsüpeni. WSBK hiyam lono, Reverend Doctor Phughoto eno pagholo ningu mla kha kemi staff mi kümtsü launo, alo kivi petha pesü igheno, New Purana Bazar Sümi Baptist Akukuhou East Dimapur lo küpülümiqo lau tsülu ani, küsaje lo ani, ningu kuposhu laki hipau ye, WSBK no New Purana Bazar Sümi Baptist Akukuhou East Dimapur, kütsükimi akeu kighi mli süwo hile kuhola anke. Isina ningu kuposhu laki hipau ye Alhou lono kükümgha shinenke pi aküpülüküzü shiani. New Reverend Doctor Kihoto Rochil eno pagholo achinemi akemi, aghinemi akemi, ado hipau pekthi tsüni mapi küsütsa kelo, isina ni pelo no igheno, nongu lo kuholu peke budo kivi hipau kopheke, akekhe lono shikimthe ani. Alhou no itaghi aloji kivi sheno, khe akeu hipau lo itaghi alou nongu küxü lo kümgha tsüpeni. Reverend Doctor no ye, aküvüto khephe tüghümke, ghephe tüghümke, khephe pepa keu, ghephe pepa keu lo, ishi, mpelo claim lalu peke, itaghi shikimthe ani, eno, hi ningu kuposhu akeu hipau lo kümgha keu shilupeni. WSBK lo, süküsü ghola, ajeli küthü lono ningu ye süküsü sheno tipau mla cheni. Atughu no, WSBK lo süküsümi, center staff ipi no itehi, khunoqo ningu no khan keno, abo khepe akemi, tipaqo no WSBK süküsümi, center staff ipi nani. Akiniu no WSBK süküsü, ikemu tipaqo ye akukuhou khepeni no, akukuhou tuchomjo phepeni no, süsüpe pa keu eno itehi nongu lo achinemi shighi akemi. Aküthü mqo lo WSB süküsü ikemu tsavipe kümla ghenguno, shika kümla ghenguno eno thiki isina new missionary Kheviho ningu lo sülo angena. Hi süküsü amqo küthü sheno WSBK pukhesü jekeu, WSBK sasü jekeu hipau lo new missionary gheno kuholu ke, ni eghono ilo viva, ipu itaghi amlo ke qishani. Eno kughenguno hipau pe ani na ye, pithipe pa ke toi, eno ningu no kighini kile ke toi. Ishi, atsala hipau ye WSBK hiyem lono, khukju ighini cheni pikelo. Kiu toi kemi ighini angela ki kithe kiu tsa pini angela pi, tishi kümsa no ighani pütsa keu ke. Tipau do ye mkhelo aghi beni kemu khuala ye. Kuhomo veni che mthamu. Inami ighani pikehu, staff mi ighani pikehu. Ighi keu shagha ye. Nia akhuhom qo pelo atsala ki hipau ithipeni shikeu ye. WSBK staff mi alhokuthu lo nongu lo ngwani ke eno tiye ishili no vekeu lo amqo akiniu lo shighi. WSBK süküsümi ikemu akukuhou khepeni ke achinemi nongu lo qhipe pa kemiqo. Eno hipau pilo akeu ye nongu shelo ye ghono aghile shi akukuhou miqo ye achinemi qo kime ani. Ikemu itaghi lakhi tipau gholo itaghi shikümto kütsü. Eno khukju ighi akeu lo itaghi hipau lo piqabe pikha tsüni shi akeu ye. Timi küxü lo, Alhou aye shi, kümtsa ngo vekemi ye, agiu, mkheve keu ghi shive cheni momu, tipau lo, Alhou aye shi kümsü vekeu ghi acheni keu, nongu pelo alhokuthu lo, isina ghi staff mi, zükukujo, staff mi gigiu tipau piye keu lono, alhokuthu lo, panongu lo chokheno, Alhou qepeni shi khighi, Alhou kümla shini shi khighi, eno panongu no Alhou qekeu khilhelo, akukuhou hipau lono Alhou qelukeu idechilewo. Asachu shighi qelukeu, kükümgha kuloghi, qeni shi khighi qelukeu tipau kikihi shilupeni ke, achinemi qo lo kutupo peni eno hipau pilani, nongu no achinemi qo lo akivi kümla mla keu ye akiqheu ke, ikemu itaghi lakhi shipeni shi akeu ye, ampe chighi akimkheu no, ma i bektha tsüpe pa keu ampe chighi lo pe ani ke, hi ikukelo aulo ti pungu kihi chekule kusho ke do ikemu pungu veche khavina, iqiveni kelo, woveni kelo, phepu veni kelo ulo ti kihi si iqiveni ake tighenguno, nongu lo ngo akelo no, nongu no achinemi qo lau akümla kivi mla chekeu, nongu no achinemi qo lau, nongu kukutupo kivi akiviu tsüna Alhou qelpe chekeu, tishi apeni eno, atsa hipau pesü ataghi shishi pilo ani. Akiqheu lono Alhou shikimthe akeu ye. Ayeghi kha pusa küsü kini ghi pu achine kilo u mla vekeu dolono. Nipelo hi ampe aküthü lono kushola noi. WSBK akukuhou khuju, ato kujo kütau qo ye u la akemu. Pusa küsü dolo shaghi no mu ningu ado kopheno. Akukuhou tamono akukuhou khuju ake kemu. Hi Dimapur kukuhou, Dimapur to kujo ye tishil kepu shimla na keu hu ampe khami. theve apu, momu ani Beth khami tipau do shimla pu ite hiye, ningu pelo aloko no shi, Alhou mlani shi kedoi, ningu no puluni shi che kedoi, ado kivi hipau ningu lo khakhi tsike, alkheo lono Alhou shikimthi ani. WSBAK ye khashi Jubilee mpelo nesipe ani, eno ningu kümtsü no tipau ghenguno mla ani, tipau ghenguno inikhu ani, tipau ghenguno kutupu ani, khasa ani. Akukuhou ghi, ighono aghi shighi, akimchi shighi, Jubilee ghenguno akukhu tsükeu ani, nongu shikimthe. Itaghi akukuhomi kutomo, akimchi shighi, iphetsü masa kepu ani kemu tishi mla vai. Nesina ningu hile hi ghi akemi akukuhomi qo pelo lakhi atsa hipau. Nongu no ithi akeu gholo itaghi ithi toye pesü open shikeu eno akighini akilo kümla nongu lo pin shakeu ye. Khuna kelo akukuhou lakhi no, momu ato kujo lakhi no, Jubilee shiaye tiye, pano dolikhi ke, momu pano kütsükime pano kükha dolikhi ke. Ipu kütami ye pano no pini akeu tipau, asa momu thavi acheni. Ikemu khashi, WSBAK no ampe 75 Platinum Jubilee ikhilu akeu ye. Akukuhou 144 kümtsü Jubilee ke. Eno akukuhou kümtsü lo akibo kümtsü Jubilee ke. Niu Purana Bazar akukuhou lo akibo akeu eno timi lhokha akeu kümtsü Jubilee ke. Tighenguno no, nie nono inikhu ache ketoi, nono akümsü lo hipau kheno cheche ketoi, noye Jubilee mpemi, eno Jubilee mtimi kepi, okibo eno oulüthü lo, Jubilee kükümgha tipau ighi lunke, Jubilee küxüxü, Jubilee küpülü küpülü, Jubilee kümla kümla no, ningu Platinum Jubilee hipau ye ningu kümtsü ghenguno no mgha keu shini no lo pi, asa hipau pesü atoghi shishi pilo ani. Xüküju ighi kelo, akhua ye acheni kehu, puthugho kelo ta kusho puthugho ve acheni, ikemu, ini akemi qo pelo lakhi ithipeni shikeu ye, khipau muqo lo picheni kena, tipau ithi küta shitsüpeni shiani. Ningu no ini akemi no puthugho akeu gholau likhi ju vena pa ye, ado kusho kuhove ketoi kümsünya. Ikemu atsapiu no khipau muqo lo picheni kena tipau ithena ye, tipau pikhive pu itaghi akini ilo ilo kelo ithena puthugho aketoi, ithena hutha aketoi tishighi, igholo kutupo pu ningu Alhou tsa, eno itaghi akhalo alo kümsü zai qo pesü küsa jeni. Xüküju ighi kelo, akhua ye akeu ye akukuhou ghenguno no akükümsü aghi ye, alo kümsü aghi ye tighi küsa jelu jeni. WSBAK lo itehi mla keu, keu khemla jeni keno, no achinemi qo lono chilu ani kemu itaghi staff mi ampi ghi akelo, panongu no piche keu tipau kuchou kepi itaghi piqabetsü keu tipau ghi acheni, Alhou tsa picheni. Ningu isina igheno staff miqo, achinemi qo sasü, kighini kile keu do tipau ghi shiluva. Itaghi akuhe khave keu thiu ghi, akuholo mla kükha akemi aghinimi qo ye itaghi kibeni api. Ikeu akhua ye hipaqo akeu gholo pükapütsa no, mthithei shiwuni ke pükapütsa ni eno nongu ghi no piketoi. Keu muqo lo picheni keno tipau ithi ghi, tishin thono kusho puthugho ve akeu ghenguno no azü püzü kile moni ke, atsa hipau pesü pilo ani. WSBAK züqho shi, eno ilikhi, iulu thiloghi shighi akukuhou shikimthini shi akeu khami ani. Tiye, ni East Dimapur Purana Bazar East Sim Baptist akukuhou no akukuhou kini, alhe kutotsü no, phepu keu ghenguno no, eno aghili kutotsü pu pana pelo naghi panau kukuhou puthu phelpe keu ghenguno no, shikimthi keu petsa ani. WSBAK lo itehi akukuhou 174 ani, no kukuhou no, aghashi, ningu kümtsa kulo jani thono, kiphekile mo pipe aghi aye, 72 aghini cheke. Ikemu, no kukuhou no alo ye shighi, aghili kutotsü pu, alhe kutotsü no, phepu keu hu no. Ite WSBAK lo akukuhou 174 kikhile koghi lanke. Tighenguno, nongu no phepu keu thiu xüküju, ishi no atughu shiaghi luvi, hiyam lo, momu ithukulu lo, shikimthi keu tsa, sakiphemvilo lo pive aghi nani eno pe ani, ikemu itaghi, xüküju sheni ghi akeu lo, ino. Hilehi puthugho no, akukuhomi kümtsü shikimthi ani, achinemi mla kha kemi shikimthi keu tsa ghi pilo a. Eno itaghi akuholo mla kha kemi, nongu no, phepu keu kukuhou. Ighono amlo kikhiye shi anile shighi ningu music festival shikelo, choir festival shikelo, Darko Pathor no ghi choir igheno tile ale phike. Keu toi alo kivi kea, eno keu toi amlo kikhi kea, akukuhomi. Hi ghenguno no WSB ghi züqhü shighi nongu no akümla kivi mlava tsa keu, ako alau puthu phelu pa keu shikimthi ani. Akukuhou lo, toshekeu lo ghi pesü akukuhou lo mla kükha kemi kümtsü lau tsa ani, achinemi eno aghinimi mla kükha kemi kughengu. Akukuhou lo apha department kupukula iluvekeu kukuhou lakhi shiluve keu ghenguno no toshekeu lo ghi pesü tsa ani. Eno itaghi kutomo no hitoi keu shiluni shiani mo hipau lo ghi lumphike. Kütami ghi toi apha pe khon kelo, momu kupukula achinemi kutomo pighin kelo, nongu lau no ghi akükümsü kivi luni ani pini aküpülü kije shiani, eno hiye khükeu kije lakhi shiva ke. Ale sakipe mqono, music department lo aki mqono, ighono akighiche shighi, ale sapeke, ni ighono mlo kikhi. Itei, ilikhi kumono, ningu achinemi likhi kumono, ningu akhomi hile ghi akimi kümsü no, ni kukuhou lo ghi süru ani, kütami kukuhou lo ghi süru ani ke. Akukuhou lo chei lo ghi khavi lono, ale phe aghi keu hupau no, akukuhou ye keu khemla ani kena, ye kipde pa itsüve ani. Ta kusholo uni aphena, kusholo chephena ipi pinani. Momu hiye ilo ghi khavi lono, kunu vukai le keu, momu agila lo kivi lakhi ogila sive tsüpu, ye hi thono, ipi pilkepu tipau ani ke. Nongu ghi, tishi pe ani nipütsa keu, nighi no ilo ghi kelo, akuhou kelo ilo ghi kelo kila, choir qo no ale kivi shi saphe aghi keu tipau ithulu pu, khalu chulu aphi lono, halu iluveni shi kütü ilo ghi keu lo. Ye hiye kutoi alo keu kea. Ale kiphemi choir mqo shikimthi ani ado ajukümza tsüno ishi, akukuhou juaji shi tsani akukuhou pukha ani ke panongu shikimthi. Daghi akukuhou mvila pinisha keu ye hila uno jo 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 phekeu, no phelu mphemu no phelu ani kaghi shi kümsa ghi na seke tighi ithi peni shiani. Nkemu no phemla keu la ghi na pa no ghi tipau kishipu phelu nkena tipau pukaptsa masa keu tipau lo kümsü. Nono choir lo ngo monamu, nono hile puthu monamu, no ghi o khemlo shelo, ale phelu ke de kutoi alo kea. Nono mla itha kelo, nono aghüzüla la je kelo, momu nono küskini shive kelo, o likhi ale küngu lunani ke, nono ale itha gha ye. Ikemu chima ye, shikemu no alau ye, atsa ipeghi mo ke, o likhi ghi okumgha tsümla na, omlo shikumto tsümla na. Tighenguno no, hipau gholo ni ale luchela jengeu itaghi ale la pachi sive ani kemu, itaghi akukuhomi, hi azü puthu akemu na, ile shi ningu saphe ake toi, akukuhomi akhomi ghi, nighi pheluva akegha shi kümsü mo pu. O likhi wa sasaghi chilu ghi, phemla keu agha ye, pukaptsa lu peni shiani, ipu ningu kümtsü itaghi ale lo, Alhou shekhe keu lo, tave mono Alhou shekhe ani ipu pilani. Ilau no, shikimthi keu lo lakhi pesü nongu tsüni shi akeu ye, iküsau kiviu, Doctor Ntoshe, nongu gholo ado kitila mla no. Aghime shive kelo, nongu no palau keu mla tsükeno, tipau ghenguno no, aki kheu lono nongu shikimthi ani. Nko ye kümtsa phikeu doghi shiluke, eno tileno aküsami kivi shiluke. Ishi nongu no, ni ishi na chini msasü kubo shu akela hipau ghi pe. Alhou no kime pu, khuno kukuhou mu. Alamta lono achinemi ishi ngove kepu doshol vepe muni. Achinemi khumu, akot le mla kelo no, akümla lono akula khive ani keu, momu akümla lono ngove masa kepu le peghive ani keu tipau doshol ve muni. Ashi ajimhe kighi ghenguno no itoi keu shol ani pi pikeu doshol ve muni ke. Nongu no keu mlava keno tiye, Sümi likhi kumoi, Nagami likhi kumoi, kemu ayeghi khano ithiyeno. Hiye küpülümi qono, akümla kivi mla keu gholo aki kheu ke pi ni pini shiani. Kütami kuhou, hipau toi keu lono kumono aghola kütau no, achinemi lo akümla kivi mla kepu shiaghi namu, khile namu nongu khemshi mla nia. Akümla kivi mla kepu shiaghi namu, tiye idechile wakhaghi. Purana Bazar mi akukuhomi no, achinemi lo mla keu hipau ghola shi mla ke. Momu hingu no akighiche shi mla ke pi nongu ghili kagha cheni ake. Nongu no akila, nongu no keu akümla kivi mla va keno achinemi, eno akuhou lo mla kha kemi kümtsü akümla kivi mla va keu lo. Ni shikimthi keu pesü nongu tsüani, WSB ke hiyemi ghi amlo kikhi shiani, nongu no achinemi, hitoi agigihu pesü ghünga keu ghenguno no, eno itaghi nino vekeu toi, iküsau shiaghi keu ghenguno no, niye aki kheu lono akukuhou shikimthi ani. Kulo lau kukuhou, akheno lhotsüni bidi akeu lo, akukuhou kutomo no, no kukuhou shou jupuko no cheni ke. Tighenguno no nongu no keu akivi cheni keno, tipau pe kibe lo, eno itaghi kütami pelo nongu lau no shikalu keu kukuhou shulu peni ke. Atsa hipaqo pesü, atüghü mqolo shighi ilo kümsü tsalo pesü pilani. Eno shikimthi keu tsa, hipau pesü pilani. Ishile no pike doi, ite he ningu akiniu mqolo ke tighenguno ite he ite no huthani pi kümsüni. Ite he WSBA keno, sasü cheke doi, Platinum Jubilee ghenguno Platinum College putha keu lo, nongu kighini lo ta mono akighini shitsa no ningu atsala tipau sasü kusholu ne. Lipi khi chighi ano chighi khakhi lo kuhone anike atsala tipau ghenguno ghi akighini shano. Ningu ye kumu kihi kütha shimoni. Aküzü akudo kelo tiye timi kihi kütha shini ake tighenguno aküzü veu kughumo pu, ina khe ghe na velau, vove peke pu shinike, akukhomi khije khije ghi lo amu, ighi penike pi pankeu. Ningu kümtsü akighini shiaghi pu atsala tipau lo, ampine wo sül penike, tishi akighini shiani nolo, eno akukuphu jeli shive akemi kümtsü shikimthi ani. Itehi pu keu kümla lo. Itehi ninguno, new missionary no thopi shighi hile nguani. Akukuhou no WSBK zuaje shighi, amakhoku lo ghi putsa keu ghenguno nongu shikimthi ani. Eno itaghi WSBK no shakeu, itaghi akukuhou miqo no ithakeu eno, hi ninguno alo kümsü shilmo sakeu ye. Akukuhou ningu akhe no lhotsüni bidi ani ke kemu, kümtsü no kutokulu kuhou mkumoe. Ni kukuhou ghi, avesa keu kuhou kümzü aphe. Tighenguno akilo kümla, home based mission tipau, pu keu kümla, tipau ghi akukuhou lo tipau qo mla ani kehu. Itaghi khuala lüthü akukuhou eno akibo, hi toi keu lo kütüna luni shikeu agha ye, akukuhou lo pu keu phala keu msasü küsütsa no, hi toi keu WSBK lo akhala ipi mla lu keu akilo kümla, akilo home based mission. Akukuhou khami lo thajume achinemi pu mla keu, pighi mla keu kukuhou pelo naghi achinemi pighi lu pe akeu lo akukuhou shikeu, loto shilu nani, kütüna na shilu nani keu ipuqo pesü ninguno pu akeu kümla lo, khalo mla akeu gholo itaghi, idechile wo ningu phokila ghi mla masa keu kümla ipuqo mla ani keu, akighini shano, kütüna lu kemi agha ye khakhe ani. Department of Christian Education Ministry no pusa küsü ghenguno no tukhesi ghi akeu Children Festival ighono kupunu khu ani, ghilakhi bidi tsügho lo, Cheke Baptist, Cheke Village Baptist Church lono kuhoni ke aghili kutu ani ke. Cheke kukuhou ghenguno no akighini shitsa lo. Azamlü vekhape moni ke ghenguno no akighini shitsa lo. Eno timi, eno kukuhou mi ghi eno tipau lo kükümgha shilu penike. Atsa hipau pesü ishi aghili kutu akeu, eno itaghi kighini penike ghenguno no hipau pesü pilani. Department of Church Music Ministry kiki no mla ani keno, tipau lo, nongu kümtsü no akighini shizü ghi akeu toi, ningu ye khadoni kini no 18 lono huthono, 22, 18, 22 ampe 5 dolo, aki shikhe no, tile no, Nympha, Nympha pi ningu no chisi ghi ani ke. Naga Institute for Music and Folk Arts ipi no, Nympha ipi ningu hipau kulo chisi ghi ani, kiki niu Madam Kaghatoli ningu kulo je no, ningu aqo mishe no mla ani, ni sakipeu, Hito, new music director, ningu alo ji shena sasü cheni ke. Alhou kikime lono, aki ajo lha pungu, ashe kuho lau che, akhi lakhi kini dolo khatha nani, ningu kighini eno ningu kimiji ye, toku ye, bachelor's program hutulu ve masa keu tipau kimiji ani. Kete ghenguno no, hipau ghenguno no ghi akighini shitsü peni shani, khuala, itaghi hipau lo akukupu shilu ni shikemi aghi namu, alo kivishi khakhe ani, ikemu tiye pulo keu ghola keno kethono mkangwa lono kumo. Aphalo mla keu kütau ghi kutomo ani kemu, kukho veni keu ghenguno no kiki itehi ningu no masa pütsa ani keno, eno ningu no kütüna lu kepu shi ani keno hipau tsa pesü ishi pikile lo ani ke, tighenguno no hi amqo akiniu shighi atsa hipau lo pesü pilani. Itehi amqo aküthü lo eno akoto shighi, ishi no ningu no Alhou tsa chilune shi akeu lo, tipau dolo ighi ani. Ado kusho iqawa kehu, kuchou yesü shili phive keu no mütsümishei shi, Mathi atsa kiviu ake 5 ajo 3 lono 13 phiva ke. Itaghi, 11, 12, eno atughu lakhi kini shi no tipau phisa kelo nongu shikimthi, kimiye no, putlakhi nongu alo puthugho lupu. Alhou tsa ini tsüpeni shani. Eno shi puthugho no Alhou ngolungi gholo no noghi oghili kutolve, ishipu ningu Alhou tsa le lukepu shinike kimiye no ino Alhou tsa ipu phisa keu mqolo, mtsalo kümtsü puthugho pesü chi Alhou tsa chilu tsüpeni shani. 10 lo shili no phiva ke, tighenguno no 11 eno 12 lo apaghi phisüvene. Ighenguno timi no thaigha eno nongu shikimghi eno akimki lono alhoksa jeli kümtsü pesü nongu shou pini shinikeno, nongu ye akümgha poi. Alo kiqipu shi alo vilo kughengu kungugha lo osakho kije kutope ani. Nongu züu tungkupmi achekeqo ghi timiqo no tihutoi shikimghi cheke. ajo 1 eno 2 lo ishi ithulu ani. Naghu dolo küktsü. Timi aqo kitikhi ithulu püzü Jisü no ato lakhi lo iqho. Eno pano tipau shou iqa. Pa pape chekemi no, pa sühope kümqo, tileno pano ishi kütsai. Eno shili phisile keu tsa ningu tipau küghani shiani, ino akighini shiveni. Impiu asüchedo hipau ghenguno shikimthi ani. Noi ti asüchedo hipau eno aikedo hipau loghi ou kükümgha ni ghenguno ani ke. Ou kükümgha keu ani keno nino tipau lo otsa lo jupukuni. Ino pikelo, piu tomo venamu küpülümqo, panongu küpülü gholau no eno khem lono, vetha kuthu kulupughi nono kümgha tsüpeni. Otsa chilunke, Ampeu no ningu kümtsü gholo ngo tsüpeni ke Jisü jelo nini khuani. Amen. Kimeno kavetsülo. Tehi ningu Alhou tsa chilune shiakeu ye. Kuchou ye sishili phivekeu tipau lo lakhi kishighi küghasi qini shiani. Ampeu Jisü no hipau yeghi lo akelo, pano timi kütsükeu ye, synagogue lo wono kütsükeu ghi ani, akhila kalo ngono kütsükeu ani, ashukala ikono kütsükeu ani, alaghi lolono kütsükeu ani. Eno, a kütüta lono kütsükeu gholo, itaghi hi naghuto lo kütsükeu tipau ani ke. Eno, atsa kiviu kaku, hi Matthew no ipe pa keu kiqilo, Jisü no pa kümla huthun kelo. Akimthe zükchul veno, pa ghujuve kithiu akümla shi süwono, kümza pu pa kümla ghili chilkelo, aqo kitikhi no pa pe thuveke. Ikehu, Mathi 1 lo 5, 6, 7 hipaqo lo ukelo, hi kümtsü naghuto lo kükütsüke. Isina ningu no küghani shiakeu ye, akütsü lo tsa ye, kuchou lo kiqipu. Kichekipiye, amlo lo kümlom shiani pi ithikemi, kümghai, kughengu, panongu ghenguno, Ampeu, kughengu, kungugha yekipiye panoqo uke, eno tihu toi ningu no lakhi ki, jusi qine shiani ke. Hi kükümgha tsa hipau papa keu ningu no ithulu ani. Ikehu, ishi nani ye ningu hi küdau no kümsüluni shiani. Aküpülü naghuto lo ikukeu nepa. Ningu atsa tipau gholau no küghasü kepu shini. Aküpülü naghuto lo ikukeu nepa ningu kümtsü aküpülü lo laghi lo cheni ke. Eno, no, eno ni, ningu kümtsü keu khem lono anepa lu sü cheni keno tipau cherukeu shighi ningu Alhou tsa lo ni. Naghuto. Naghuto ye Alhou timi, eno Alhou aki kinhe khilchekeu a lakhi shighi ningu no ti ithulu ani. Abraham no pa no papu pesü mlani ke More naghuto lo ikuke, eno tile ino Alhou sasü küpütsa luke. Moses no ayeza chighi Ampeu lono ithulu keu ghi tighi Sinai naghuto lono ke. Titoi keu kutomo ani. Leshe keu no, leshe akhe no, mkula khila ningu no ithulu keu no, niye naghuto kuto jupukuni cheni, ti küdau no ipu kuphu ighi cheni ke. Ampeu timi, Alhou eno pau timi, küpütsa lu chekeu, kushou lu chekeu aye naghuto lakhi ke. Tighenguno aküpülü naghuto hipau lo mili kuni ke, ningu Alhou tsa hipaqo pesü, kagha küsa cheni shiani. Atsa hipau ye kuchou lo kivipu ipeno pipe pa keu lo ningu ye aküpülü naghuto lo ikuni keu nepa ipeno tipau gholo no kagha iqini shiani. Ajo küthü lo ningu no ithulu akeu no amlo lo kümlhomi shiani pi ithikemi kümghai. Amlo lo kümlhomi shiani pi ithikemi kümghai. Hiye akho kigheu shiluvekeu. Eno hiye kuchou küdau no juaye. Ampeu küdau no niye tamphike. Niye tolumphike. Niye ilikhe shikulupu kumoke. Niye Ampeu kukuphu avepu shiani ke. Ipi keu tipau pukhaluvekeu ke. Akho kigheu hipau shiluni ye, timi ngu kana shilu chemoi. Ikemu, hiye Alhou kukuphu vechewo no kepe akiniu Corinthian mi küthü pungu lo ningu no tipau ithulu nani, hiye Alhou lo no ighikeu che, ighi cheni ke thono, timi no angu kala no shilu chemu ke. Tighenguno no Alhou kukuphu tipau avepu shiani, ni Alhou kukuphu tipau avepu shiani. Akho kigheu. Paul no akuho mvilo akuho lau ikelo. Alikhi. Akhemi nguno alo kümsükeu. Tishikepu kumoke. Ninguno, tipau chi kümsü cheghi ye. Momu no ye, aküpülü küxü lo lumkhava kepi. Tishi kümsü cheghi ye. Tiye kumoi. Ekemu nono kümsü thone shaye, ino kümsü thone shaye. O küxü lo, i küxü lo. No ye, no ni Alhou avi pu shani. Pa kukupu sümo kelo ni shimla ipikeu tipau lo, ighive anguno. Tina khokighi unanu ke. Isina ningu. Ningu küxü lo cherughi. Akhokighiu nanu ningu ye tipau pepulu cheni mo kena. Ningu küxü lo cheruni shani. Atsa, ane pa kutomo shighi pikhinenke. Tighenguno no niye kukho veghi, akhudo lakhi lo, ikhone ikhone shi kaghan shani. Sala nomu, nono eno ino, akhokighiu shilu cheni kepi pükha gha ye, tipau lono hutulupu, huthupu, akhokighiu shilu mphe mthake. Kughenguno, nono eno ino, amlo lono, kuchou no ipeghi no, niye kutoi Alhou kukuphu aviu pu shi aphi kea. Niye kutoi Alhou sümo kelo ye, kumo shimla ke pikeu tipau ithiveni keno. No eno niye, akhokighiu tipau lo iqighi nani ke. Ikemu ninguno tipau vetha mla kelo. Nighou no shilu venani kashi kümsü vekeu lono. Akhokighiu hipau shilu nikeu vezüve acheni. Ani pa atughu akhokighiu ipikeu tipau ninguno ithulu ani. Aküpülü no aghuto lo ikuni keu nepa akiniu ye, ajo bidi lo. Mlo kachekemi kümghai. Mlo kakeu. Eno hile hi ninguno ithulu akeu ye, mlo kakeu gholo khaide keu tipau ghi ighono akhudo kena. Kughengu mlo kakeu likhi ye, si khavimo shaghi velumi. Ikemu mlo kano tile no keu ghenguno no mlo kani keno tipau lono khaide kepu phula ye, shikthe kepu phula ye, kil kepu phula ye, ani pa tipau luluve keu tipau no. Achipiu ke. Akiniu Corinthian mi ake 7 ajo 10 lo ishi ithulu ani. Mlo kakeu lo, hile hi Corinthian mi kaku lono ithulu akeu no, mlo kakeu hipau ghi ajeli kini ani kena. Akiniu Corinthian mi ake 7 ajo 10 lo. Kughengu Alhou launo amlo ghime pükhalve keu huye aküxü xakidel keu süghi cheni. Tino xakulupu lau sau cheni. Tagho thaki bidesini kughengu Alhou launo amlo ghime pükhalve keu huye aküxü xaidelve keu süghi cheni, tino xakulupu lau sau cheni. Eno tipau lo ye amlo ghime pükha ke. Ikemu akiniu mqo ye ayeghi gholono amlo ghime shikeu huye akithi süghi cheni. Niye ningu küpülü khükeu tsa pe amoe. Momu küpülü tipau thavekeu tsa pe amoe. Ikemu hile hi Alhou tsa lono ithulu akeu no, ninguno mlo kachekeu hipau ghi ajeli kini ani kena. Ikeu ninguno Alhou sasü kupo shuchekeu lo, ningu mlo ghime, ningu mlo kighishi piya keu hu. Atughu keu akiniu kea. Khani lo ye, ayeghi kukhu gholono kümsü pesü. Ni veküsa kudo jupukuve pu, ni lo kümgha kudo jupukuve pu, ni mlo kighishi shi aghi aye. Tiye akithipu ke, tiye amhekighi ke. Ikemu Alhou tsa no pepa keu ye, Alhou launo ighi keu eno Alhou phuluve keu, Alhou pulo keu keno tipau kudau no, Alhou launo amlo kighishi shiluve keu ye tile ye, aküxü khalu keu tipau süghi cheni. Eno tiye ningu ghenguno no, ningu küpülü mna shilumasa keu tipau ke. Niye ide chilewo. Ningu kighini küxü lo ide wen shiani. Ninguno Alhou lo mchoche keu tipau lo wen shiani. Ninguno Alhou vilo ni mlo ghime lhekhiche keu tipau lo ide wen shiani. Sala namu hi kini phuluve keu lo. Ni shilo lo kümgha ghenguno, ni shilo veksa ghenguno no, ninguno mlo kachaghi aye, tiye amhekighi poi. Ikemu ninguno ningu küpülü gholo no, ni mlo kighi shishilo aghi aye, tiye aküxü ane, tiye alokiu ane, ishi lino pivekeu toi. Mlo kakeu ti likhi kumoe, ikemu tile no khaide keu avi pu shi ani ke. Nono phulu kelo, ino i phulu kelo, ni keu lono mlo kave kepu shive kea. Eno tipau lo ideo pu, tipau shikithelu vekeu tipau no, ani pa kiniu shighi, ninguno ithulu ani. Eno aküpülü naghuto lo ikulu kelo, iku akeu lo, ani pa hipau sümo kelo, ikumla keu lakhi shighi ithulu ani. Ani pa küthü lo shighi, ninguno ithulu akeu no. Ninguno ye kha keu ye kha hipau lo, akümsa küghüvü hipau ye, aqo holo kümsa pula kea ani. Keu ghenguno kümsa pu kea, timi no akümsa küghüvü hipau ye akimi qhepi juve keu ghi kutomo ani ke. Ni ishi no ningu koi gha kempe lo hipau ithipeni shi ani. Ni kükümsü lono, timi tipau ye kughengu lono mtsa ani keno tipau mthapu, timi tipau kimiji mthapu, ninguno pa kümsa küghüvü, pa ye vethaluve pu tipau lo checheni nguno, ninguno pa kimi qhe kutomo juaghi aye. Jua kemi ye iza nani. Khuku cheni keno pa ye, pa kimiji cheno cheni ke pa ye, kuchou isi no pe pa keu tipau lo, xü cheni ke tipau lo che cheni ke, pa ye tolu nani. Tilikhi kumoe, ishi lino kümsa pu ani pe akeu hike. Mtsaivu kelo, akümsa küghüvü shi kelo, timi tipau kumono, akimi ani puno, apu aza no, momu apu lo ashulo kulo akichiu aitiu no palo kutu mlave keu, tipau doghi kutomo sholo ani. Ipu hi ghenguno no kutomo no, mtsaivu keu hipau, tsa mlave keu lono, athi dive keu shi ani. Tishi pe moni ke, ishi no ningu Alhou tsa kagha lo akeu lo niye, ningu pelo hipau ithipeni shi akeu ye. Ima ye ningu, ishi no Alhou tsa chilo akeu hipau lo. Khua lono mtsami iva aghi aye, ningu timi tipau aki keu tso sha. Pau ina mo pi kümsü mone, kimu pa ye tolo ane pi kümsü ne, aküpülü naghuto lo ikuche ke kutomo pa ye kupulu ghi chene pi ningu chi kümsü ne. Eno mtsaiva keu shou ado kivi lu mone. Mtsaiva keu shou taghi inada sü mone. Mtsaiva ghi keu tipau kopheve mone. Ikemu tipau aki kihu tsa ye. Tipau aki kihu tsa ye. Paghi pa kimiji lo tolu nani. Ningu ghi pa kihu lu keu kükümgha ghi anani. Ane pa, gholo kusho kütsüpu hipau ghi mtsaivu lungi hipau. Eno timi no ni kümsü pimve keu tipau lono kusho, pushu mlave keu tipau ane. Khuno kono kuto kümsa kuvu cheni keno, mtsaivu cheni keno. Long suffering ni atsa hipau, ono ni kusho pukhe kulu. Kusho kuto lo saul kepu, Alhou no tsüpeni. Eno pelo no gho kimiji tipau lo tolupeni. Ane pa video shighi ithulu akeu no, achipiu mi kuchou shini shikeu lo apulo aki kheu shichekemi kümghai. Achipiu mi kuchou ghenguno no hunger and thirst. Mzütüghü shikemi kümghai. Ishi niqo aholo, achipiu mi kuchou, hipau shilu masa keu ighono kuto shiani. Achipiu mi kuchou, minimi ghi lukeu tipau akuto shiani. Niye, opelo chejupeni shiani. Kiu khemlo, noye achipiu ghenguno no puthugho lu cheni kea. Kiu khemlo, noye achipiu saphutsü cheni kea. Kiu khemlo, noye achipiu mi kuchou tipau tsüqhüpe ani kea. Kikhikighi hile ani. Mkhamikhi keu hile ani. Opelo, eno ningu ighi lo akemi kümtsü atsa hipau lo kümsü pukono. Achipiu mi kuchou ghenguno no, eno itaghi atsa kütau ye, Aghungu lo khamzü tipau shitikemi shinike. Atsa hipau, anepa abidiu lo shighi ningu hipau kughalu ani. Anepa pungu lo shighi. Kütami gholo amlo sakhi keu kükha kemi kümghai. Kütami gholo amlo sakhi keu kükha kemi kümghai. Atsa hipau lo ningu no lakhi shi kümsürü masa keu ye. Nighi süpu, ne ningu pelo lakhi hipau lo shi de ojupeni shai. Nite ningu no kha keu qo holo ningu ye. Achipiu ghenguno no timi ime cheni pikeu tipau ye, tila mkhelo vamtha. Ami kuchomi ghi ime cheni pikeu tipau ningu mkhelo vamtha. Job kakulo, o, hi Habakkuk kakulo, hi boko itina kishipu Ampeu ye, kisheno ami kuchomi pelo chi ime pekea. Eno kisheno vimo kemi pelo no ghi thu pekea. Atsa hipau qo ani ke. Injupe pa keu Bible lono injupe pa keu. Itehi ningu no kha keu lo. Ningu ye hipau kuchou esla keu, ami kuchomi ghi ime cheni. Achipiu shije kemi ghi ime cheni. Ipi keu tipau mkhelo ve pa, ei shok thala la keu ningu no ve keu ye. Khathabe ve, khathabe puku ve tsü keu. Timi no ime aghi kelo. Keu ghenguno no kea keu tipau phu ve keu. He ghenguno no Ampeu Jisü no ani tikighi cheu. Akhopemi no keu ghenguno no kea pi pikela. Ye kha khu kumo ghenguno kumo ke, apu ghenguno no mu kumo, aza ghenguno no, pa ghenguno no kumo ke. Alhou kümla pa vecheo no pe pheni ke. Pipe pa keu tipau ithulu ani. He ghenguno no Alhou no, kivimi ghi sürüpe ani, kivimi ghi kitime vepe ani, ime vepe ani. Eno kivimi ghi, ami kucho shije kemi ghi, aveksa doghi sholupe ani ke. Ikemu ishili no piketo ini no pai shok thala veche keu ye, pai kha ve khathabe puku ve keu. Timi tipau ye kukela lakhi shive aghi cheni. Kumo ke achipi ye pi kümsü je kela pa ye, alo pi je kela ye pa ye, kisheno hipau sholuve ke, ningu tilo ve ke. Tighenguno no itaghi ningu kükümsü lo, ide chile wo. Achipiu ghenguno no ghi ime cheni. Ipi keu tipau lo ningu kümsü lo nishani. Eno tishi kümsü lo na pa ye. Kütami ghenguno no amlo sakhi keu diwe pak do shine ghivene ai. Kütami ghenguno no alo msüve keu tipau ye ighivene ai. Akuko mshikimthe ani shili no iküsau Doctor Nitoshe Pastor pa vihu pi pa ghili pive ketoi. Momu akuko lo New Reverend no ado lhoksa shol kela nongu no keu toi chokhe kena. Tiye nongu no tipau ala ngol vetsü pu. No lüthü no ime akeshi. O kibo no ime akeshi. Amoko tipau pulutsü ke. Ya zhoje kivena. Akuko aqo ye tiye hi anepa hipau ye alokhi pu khelo ane pinane. Ikemu isina itaghi ne shi pini sha keu ye. O kibo ghi tile pu khelo ani ma. Aki kihi tipau lo no lüthü ghi tile ilo ghi lo ani ma. Amlo sakhi keu pia keu hipau lo. O toi shilve tsa keu hipau. Anepa hipau. No ghi pu khel kemu sha ani ma, o kibo pu khel kemu sha ani ma. Akuko no pu khelo aketoi. Kükha no shilo aketoi. Eno kükha no chekeu juaje eno tipau mqolo ningu kümtsü tipau bokutha bolo cheni pi. Lüthü lo mla keu hu no ashoi shei peghi ani pi ne chikümsü ani ke. Anepa akütsü niu lo, akütacheu lo shighi ningu ithulu akeu no. Akütsü, sorry. Akütsü gholo shi ningu ithulu akeu no amlo kimthe. Ajo tachelo. Akükümsü mthe mthe kemi kümghai. Akükümsü mthe mthe kemi kümghai. Ningu kükümsü lhejuma sa kepa ghi mtha. Ishili no piveke toi pa ikavi shok thala uno timi khatha bevekeu, timi sho khatha puku vekeu. Tiye kükümsü lo mthe mthe keu phighi lu mphikeu ghenguno no shaghi lu vike. Ningu kükümsü lo mthe mthe aye, pipivi keu shi nani. Ningu kükümsü lo mthe mthe aye, saphu keu anani. Ningu kükümsü lo mthe mthe aye, no achipiu kimiye nani. Eno tipau ghenguno no puthugho sü nani. Ikemu, kughono ningu kükümsü vimo veni keno, alhoksa tile no huthu nani ke. Timi lakhi no pikeu ye, pano sasü kichighi achekeu ye, alokutu pamlo. Pamlo no kütau veni shi, eno pano alaghi kütau nishi ke ipi. pipa keu eno tipau pichekeu ninguno shila cheni. Akükümsü mithe mithe kemi. Hiye itimi vilo likhi kumo, apaza vilo likhi kumo, kemu ningu kümsü no hipau akükümsü, ningu kümsü mithe mithe lumasa keu hipau ithulu ani. Ni hipau gholo kükha ghi, atsa lakhi shipini shijene, eno hipau pine. Ampeu Jisü no pikeu ye timi mula alu keu ani keno, akichi lono tipau piphecheni. Ipikeu tipau ninguno atsa la pepa keu tipau ithulu ani. Tipau lono bida keu lakhi ye. Ike ti tipau kikhi ye akivi peghi aghi, okichi lono akivi pighi aghi no kümsa lu, omla lu alu keu pighi ani ke. Okichi lono khishi keu je kukeu ipeghi aghi ye, omlo lo khishi keu je kukeu mlo khapu ani ke. Ikemu, hi toi pikemi kutomo ani sheni. Amlo lo kumgha ke kemu gha akichi lono pi acheni ke. Atsa tipau ye ningu chila acheni, eno pi acheni. Tsala nomu, ino tipau picheghi ye. Tsala nomu nono. Amlo lo kumgha kemu gha ishi akichi lo pive ani. Ipikeu aghi ye. Ampeu Jisü no pepa keu tipau bida ani ke. Paul no kuhou vilo ye kelo ye, shikhe puku keu tsa likhi pini thono, shikhe keu, pekhe kile keu tsa ye pikivilo, ado tsa ye zakivilo. Ye ti likhi kumo pu Ampeu Jisü ghi akighini shikelo shiaghi nomu atsa inu pagha ye pikilo gha keu pikeno timi tsümshe inke thono, ipi pepa ani ke. Ningu, pipivi kile keu pepo. Ningu, shikhe puku keu tsa pio. Eno ningu akükümsü kivi, itaghi pighilu kemi shio, atsa hipau pesü shi ningu vilo pilo ani. Akütsüniu shighi, ajo tokulo ningu no ithulu akeu no, timi dolo alashi tsükemi kümghai, lashi kami. Ishi ningu no kha keu lo küla kishi hipau yeghono akhoto shiani. Ino shili piveke toi WSBK khashi Platinum Jubilee sheno cheni mpelo ngo ani. Eno tiye ningu kümtsü ke aküvüdo lo ngo akemi likhi kumoe, staff mi likhi kumoe, achine mi likhi kumoe. Akuho kümtsü, akibo kümtsü, no lüthük, ningu kümtsü ke. Jubilee mpelo ngo ani keu, ima ye ningu, külashi khamla keu agha ye, külashi o. Niqo holo, amqo lo ji kütüta shipesü akeu chukime masa kepu iji ani ke, o vecheo no ghi, vecheo no ghi külashi tso. Eno tipau, lashi kami kümla tipau mlao. Ningu no tishi pükapütsa no mla keu lo. Tipau mqo lo ighilo apa de ighono aghile. Tsala nomu kütami no ighi mla nomu Paul no, Rome mi lau ye akelo Rome mi 12:18 lo pepa keu ye. Kütami tsa khivelo, kemu omzü lo ye, osho lo ye, no ye kütami kümtsü, omzü lo ye kütami kümtsü sasü, külakishi lono khungikeu shilo. Kütau tsa khivepu, ilo akibo lo ghi, apaza dolo, atanuli dolo, akimi anipu dolo, külashi kepu shiaghi ye. Apache pu dolo külashi kepu shiaghi ye, no ye tile ye mla lunani, akibo lo mla lunani. Apaza dolo külashi tsüma sa kepu shiaghi atanuli tishi lunani. Atanuli akichiu aitu dolo ghi tishi, apaza vecheo no ghi mla lunani. Apache pu dolo ghi akichiu aitu dolo mo tishi mla lu kepu ani. Abo lo ashulo kulo, khuala, külashi masa kepu tipau ithulu keu ani kesha. Ye pai ti shipe amopi, nono kümsa kedo ye pai tishi kümsa amopi. Ino paptsa juke pai ye tikdo kumopi, ipikeu hu no. Kümza uvene shakeu, khachile sighi velu vike. Kümza kümsü pu akeu tipau no khavelu vike. Tighenguno no ningu. Amtami sheno, aghibimi sheno, külakishi, tipau shilu kemi, eno highi anepa lakhi, lashi kami hipau ghi, anepa lakhi shighi, akeu ningu no ithulu ani. Anepa akütacheu, ajo 10 lo ningu no ithulu akeu no, achipiu mi kucho shikeu ghenguno, kütami no ghimekhi kemi kümghai. Achipiu mi kucho. Tungkup kakulo kutomo pepa keu ye achipiu eno kucho ghenguno no akha vekeu tipau qo tsa pepa ani. Eno tishi niqo holo ghi kuchou ye akha vekeu, kopheve akeu tipau do ningu no sholu ani. Tighenguno ningu ye achipiu mi kucho hipau pükha peke, khikemi shilu masa ani. Achipiu mi kucho hipau pelo no ghi khulu pe masa ani. Achipiu mi kuchoi po niqo holo sighi kithemo sani. Atsala zamlhu keu toi keu ningu lau sighi nani lamtha. Ikemu, ado agholo ki hipau kichelo no wono, aki kishighi kepu shiaghi aye. Ningu kümtsü no, ami kucho pukha pe khinkeu, nepa tipau ningu lau ighini shiani ke. Achipiu mi kucho, tipau oshemzü lo, ishemzü lo, tipau pukha nani keu pukha mo keno tipau cherun keu, hurun keu tipau do, ningu lau ighini shiani. Kütau ghi kutomo kiqi lo kepu ani ke kemu ni kiqi keu tsa hipau lono, atsa hipau no ngo veni shiani. Tighenguno ningu, achipiu mi kucho, eno ami kucho kikishe, shinikepi NBCC no hipau küghütha sü sasü cheni, eno WSBK, eno NBCC lo kuloja keu kükha kulu kümtsü hipau lo agho shi cheni. Ni WSBK mighi, wovekeu lo mla si ghi ake toi. Taghi shighi mla ani, eno mla woni ani. O kikha lo, michi phikime pe khenkeu tipau ghi süghini shiani. Noye ni ami kucho pukha pe khenke, achipiu mi kucho hipau lo ni puthu konke, ipikeu tipau opelo jemchi shilbe kepu ghi süghini shiani. Khükeu lakhi kiji ningu lau cheni ke, ningu hipau ghenguno, hipau puthu pe kemi, hipau pukha pe khe kemi shini. Ningu kümtsü no ithani ke hipau kicheno cheni ke lo ye. Aqo holo, Amos ghulo kilo ke toi, no ghulo kilo toi, iku kemu no iku kithe, iku kithe, pighi kemu no pighi kithe, pighi kithe, ha kemu no asala, kaha kithe, kaha kithe, uveni akeu tipau ani. Achipiu mi kucho hipau pukhu pe khimo sakeu ghenguno, atsa hipau qo ningu küsa jelo ani. Ninguno akikishelo sigha keu lo, aphu lakhi lo, michi phikime pe khenkeu shikeu lo, aki lakhi pe khekeu ghenguno aphu tipau ye tomla va kesha. Ngoi, lakhi akeu tipau ghi tola ani ke. Pe khemo ve kepu shakeu lo lakhi pe khelu va ke te tola ani ke. Noye amichi pu tipau pe phe o timi pe mo ve keu ghenguno, noye akumo shiva keu pe amo ikemu. Pe khemo no mono ami kucho shiaghi no nthono. Ikemu, itaghi ninguno, hi pukha pe khenkeu hipau lo, aküghütha chekeu hipau lo, niye atsa küto khemo ve pu hipau lono, atsa hipau. Achipiu mi kucho pukha pe khe kemi shinikeu lo, ningu kizü lo akeu tipau lo, ningu ghi tipau lo kuloji kemi shinike atsa hipau pesü pe ani. Hipaqo, anepa lakhi kini shighi akho kighi, mlokha eno khaide keu, akümtsa aküghüvu, aghungu lo khamzü, momu hi, achipiu mi kucho ghenguno, amlo sakhi keu, pie keu, amlo kimthe, lashikami, eno hi achipiu mi kucho shikeu ghenguno timi nani shikighi meve keu, momu timi nani nguju thaigha ve keu, hipaqo, anepa hipaqo kümtsü, mlisi kughuve keu ghulo kilo, ninguno lakhi ithulu akeu ye. Tino tava akügha shi akelo ye. Iqa zo chighi khakhi chighi kini lo, ino phisü keu tipau mqo lo. Hichi hi mlisi kughuve akelo, alo kono ashiva akügha shi akelo ye, Khristo ghimelo küsa jeni keu, anepa tipau ani kechoi. Eno hipaqo kümtsü ninguno anepa mlisi kugha keu hipaqo kümtsü Khristo ghimelo küsa je keu, nepa ghili kukuto ke. Itehi, ningu hipau ishi ithine. Alhou tsa hipau ye ni, ghone ipulo shi philkeu ye eno, Alhou tsa hipau ilo kütükeu ye hike. Moses no Sinai toghi lono, ayeza chighi ithulu keu ye, noye tishikepu kumoe, tishikepu kumoe, tishikevilo pikeu tipau tsa pikeu ke. Ayeza tipau qo ke. Ikemu ishi Khristo no ayeza sighi akeu ye, eno ningu pelo no ghi aküpülü no auto lo ikupeni keu tsa hipau, kuchou lo kivipu ningu lau sighi akeu ye, okümghai. Khaghile tishikilo pe, ikemu hiye ite ye okümghai. Shikilo pa shinshi cheni. Ikemu mghai pikela shinshi, shikilo pikeu tipau vepdeni shi cheni. Qele pikeu ye, qe chishuruni shikeu a cheni. Mghai pikela ye ite, ningu kümtsü no mghai keu luni shikep magasha. Alhou tsa, hipau lo, ighono alo akeu, ashe ghoshini ashe akeu hipau ke. Ni no ilo poveni ke, chilani moi. Hipau pa phike. Aküpülü naghuto lo ikukeu lo, kükümgha kulo ghi akeu ye, kuchou lo kiqipu eno kuchou lo kivipu akeu ye, Hiye itehi likhi kumoi, ikemu ighini keu loghi. Ni ghenguno kükümgha keu tipau ghenguno alo kikhipu tike, alo kive tipau ke, kuchou lo kive tipau ke. Naghuto, laki naghuto ghili kaghan shani. Naghuto ipikelo. Hilau no ikupu, hilau iqive kelau shikeu, hi pe khepe aki bo pesü naghuto pe ani. Hi ikoghi no, itaghi hilo aka aghi pu itaghi tipau shu aghi na paye tiye, qe atoghi momu akhela khe ipi pinangi kethono, tiye naghuto kumo ke. Ikemu naghuto pe na paye, hi iko akeu, ningu no ithulu akeu kudau pu, ithumla keu kudau ghi, tipau papilo ne kughi ani ke. Ipu iku kungu aktsügha tipau, kile na kuchu ani ke. Niye itehi, ino hula iphimla va ke tighenguno, ningu hipau lono kikhi keu shighi, juni shani. Ike tiye, kuchou lo kikhipu eno kuchou lo kivipu pe akeu, hipau yeghi lo kikumo kemu ighini akeu lo ghi ke. Keu no alo kivi ke. Anepa atughu lo. Amlo lo kümlom shani ipi ithikemi kümgha. Eno tiye nono, akho kigheu nepa lo ye, hile hiye. Keu anepa napa, kughengu, kungugha, kughengu ipi tipau lono ighini akeu tsa ghili pe ani ke. Nono ighini akeu lo sholini akeu. Akho kighemu shilukemi kümghai, kughengu anepa atughu lena pa oghengu nono kike tsa keu ye, kungugha ye kipe pano qo ke. Anepa kiniu lo, mloqa eno khaide keu nono tipau shilu aye. Mloqa chekemi kümghai kughengu Alhou no pano qo lo kughuno tsünani. Alhou no olo kughuno tsünikeu a, anepa kiniu tipau pukhalu aye ke. Anepa küthü lo shighi, akümtsa küghüvü kümgha pena paye, Ampeu no Alhou no tsü kughengu Alhou no tsüni pa keu meghi pano qo, eno panongu no ighilu nani. Nono hile kichani pa vechol keno hilo sala ketsani. Achipiu mikucho shini shikeu no apulo aki kheu shikemi kümgha, shichekemi kümgha, kughengu Alhou no pano qo lo phikitsü nani. Alhou no lo phikitsü nkeu lo ani. Kütami gholo amlo sakhi keu, kükha kemi kümgha, kughengu Alhou no panongu shu amlo sakhi tsü nani. Taghi le kukhani. Akükümsü mthe mthe kemi kümgha, kughengu panongu ye Alhou ithulu nani. Hilo okhe ani ke. Timi dolo ala shitsü chekemi kümgha, kughengu panongu ye Alhou nilqo ipi kunani, hilo salani pani. Achipiu mikucho shikeu ghenguno no, kütami no shikirime khikeu ghenguno no, rime khikeu kemi kümgha, kughengu kungugha ye kibe pano qo ke. Hukuthulo, itaghi asha kuholo ghi tipau ke. Ikehu, isina ningu Alhou tsa hipau chulu akeu ye. Hi anepa mili ko akelo, akho kighi shingikeu shokshoktsü shiaghilve, achipiu pukha pe khingikeu kushoktsü shiaghilve, amlo sakhi keu pie keu, akimthe akimthe shingikeu tipau no kushoktsü shiaghilve. Ikemu ningu no, ningu lo kivipu eno ningu lo kikhipu akeu ye. Ningu no vechel keu nepa kümtsü lo hilo ithumla keu kudau. Shilip veketoi, naghuto pishipu ithulu akeu kudau, no hila ime kucheni ke. Nko hila ime kucheni ke. Ikemu hila ime kukeu e, hulau kike ani ke ghenguno ke. Hulau kike keu kahana pa hila alo kono shaghin cheke. Ithumla keu kudau ningu sala kike ani ke. Vechel ke kümtsü lo ningu sala kike agha ye. Vechemla kelo ye ningu sala kike lo ani mo ke. Niye, isina ningu Alhou tsa kagha lo akeu lo, hile no ningu taveni shiani. Opelo, nono Alhou tsa chilukeu khemlo no, Ampeu naghuto lo ikukeu lo kükümgha keu ani kena, ni opelo ghi tipeni shiani. Eno shilip veketoi, anepa hipaqo kümtsü ningu no papeu kelo, kushoktsü shiagha ye, kushoktsü shiakeu hiye aki qani ke ipi itheno. Hilau ningu no ikuakeu khije kushoktsü shi ikukeno, ningu no ithumla keu kudau ghi, ningu sala kike tsa keu ghenguno no, ningu ishi ime ani kena ishi pi ithipu. Alküpül naghuto lo mili kukemi shini no lo pi, Alhou tsa hipau pesü küsa chelo ani, chilukemi kümtsü Ampeu no kümgha tsüpeni. Akikhi lono New Service keu shikimthi ani, Alhou tsa pesü ningu shikumtotsü, huptetsü, eno alo shipüsü tsüke, jumghai, nguni, eno even he shipüzü, Alhou tsa lo jutsü keu shikimthi ani, nongu vethala ni vethala makela, vethala gnin, Sir Hojevi, Sir Hito, eno serve keu musician kümtsü ighono jumghai, ighono atsa ye pichekemi kumo kena, ighono jumghai pichekemi kena ke, kuala training lu kela na atsa hi jumghai pichilo pichengeu kishikila mthabzü, ighono soft shighi, ighono iqhine shibzü, tipau ghola Alhou tsa kivi tipau pesü, ningu shukumtave zikeu la, Ampeu Alhou pelo kümazü peni. Ningu kümsü ithulu ketoi Mahatma Gandhi na Bible phikeu la pau favorite verse ye Sermon on the Mount. Ishi eno isüna new sir na küsajeve keu toi kemu Mahatma Gandhi na piketoi Christianity alo kemu Christian mi alomo. Kughengu ningu ye tipau papel chomo keghono kemu Alhou tsa hipau ye chulukela ighono akthe akthe shibzü itaghi tipau ye jumghai ngo ni kemu tipau papel. Isüna new survey chono itaghi ningu shukumtove sikeu la, ningu hupteve sikeu la, ningu alo shipsüve sikeu la itaghi ningu plana chulve keu likhi kumo bzü tipau papel ana küma keu shulupeni. Ningu akighini kimiji küthü pesü inkhona ikhau keu shini. Atughushi Ampeu Alhou shikimthi keu süni. Atsala kivi kümatsü bzü aküpüghü abo thulana ashigha kutola Alhou nguno ningu gholo ngo tsana tipau kümtsü ashol peke shikimthi keu süni. New survey vikihove chona akighini kimiji küthü tipau ye ningu Friday laghi alokuthu inkuani Jubilee ghenguno kemu tipau la itaghi pana khenju aketoi Nympha ghenguno inkhuni hi Music Institute khakhin shaki ghenguno Platinum Jubilee ghenguno Children Festival aki zülo chekeu ghenguno akighini kimiji hipau WSBK kimiji tipau pesü igha keu ghenguno inkhuni. Eno ningu no isüna Alhou tsa tipau keu chuluva keno ningu plana ghi chuluve keu tipau khamla na papel ana küma keu shulupeni ni aqo shi inkhona shikimthi new missionary kheveo plana ghi kishekhas pengi khenjani kümtsü aqo shi inkhuni. She, she, aküxüpa jikipi akushul ho. Ajukuvna chitoi keu lho. Akshagi kihu sükümsa kümtsü pesü o cross blessings pani. Akiviu Jisü, ni kivi ghenguno kumoi. Nna pulu pivilo agino kumoi. Akiviu Jisü. O kupukini. O kikimiye vechono ni plane ghi ishi. Küpülümi kivimi lakhi hutoi. Alo kivi ala ni plane iqalpe ke shikimthi kipe so tsani. Akiviu Jisü. O kuku ho. Purna Bazar Simi Baptist akuko hile East Dimapur lo küpülümi hile kuko shakimi kütsü nono. Ju kimchi tsükeu shikimthi. Ilakeu zamlu hipau lo, nunu ishi o timi, o kuku ho, aphughi hile akimi kümtsü nono tucho tsükeu o shikimthi. O akiviu Jisü, o kikimiye ghenguno kini kethono, niu sana kumo ke o shikimthi ani. O akiviu Jisü, thoghu ye ni ghenguno keu toki tsala cheni ani mthai. Kimlo ikümtsü ithai keu lho kihu. Aküzü pushagha ye o timi hile chesüsü lo kivi iringi tsala ni tucho sao tsüpe ke o shikimthi ani. O akiviu Jisü, timi no püghü cheni, timi no kughu cheni kimu tokulu ye nono tsücheni ke. Tighenguno aqo hono akuko hono keu pukupu püghü sasü cheni kümtsü lo. Tokulu shiltsüpe nge tighi pesü o shikimthi ani. Isüna o qeu, eno ni sakeu no. O ghenshi sü ighitsüke o shikimthi vai, no o qeu kümatsüpe nge o shikimthi ani. Hiye pa tsa kumo ke, kimu tsa ke. Pa loktsü no kumoi, kimu no musütsüke pi, no shikimthi ani. O kungu ala phughi le lungki o tsa hipau no sasü lo nge. Tighenguno chilve keu lo küpülümi kümtsü pelo no ghi. O tsa hipau qo alolo, ishe na pulhapu jilo. Ayeghi küxü ghüzüla kishi khamo kitivilo o tsa hipau qo no küpülümi lolo chitoi atsüpe ke o shikimthi ani. Otsa hipaqo nilo kaha kive keu no ghenguno ningu achipiu amicho xü xüphelu jemo ke. Axine no otsa hipaqo nilo pukau süve tsüni ke. O akivi Jisü ghungu kimthe hu no tsala kipetsü lo ningu kuphu tsü lo. Achipiu xü xüphelu pelo. Achipiu tsa pilu pelo. Achipiu kümla mla thalu penge o shikimthi ani. O timiqo ishi khüvütsüni lo kuhola keu kuposhilo o shikimthi ani ke. Aki kichikho lo ishi, ala khila ala khila kile kala ki toi. Aküpülü küxü keno lo kümtsü o kikipe no tsa kha tsa penge o shikimthi ani. Axine keu pelo no mui, o timi hile kuposha kemelo ikhai lo pe mone, ikhai lo pe mone kemu. O kupukini, o kikime huno, o timi hile kuposha keu Purna Bazar East Dimapur lo küpülü kuposha kemi. Kümtsü tsa kha tsa penge o shikimthi ani. O akivi Jisü, ighingikeu tsala lo, itaghi ishi ighi kha kutumo no oshemo keu tivilo. O akivi Jisü, o kikime huno ningu kümtsü khekutozü penge. Thoka kümtsü no shikimthi kipe sotsüghi. O kikime o sükusho no ningu kümtsü khekhatsü penge. Jisü jeli no apula khinjin khani. Amen.